O story wngkha 21 bosorni boyar mungoi khoroksa wngjakmani tei bo college paimani yagulo town no bo thangoi university o bo admission wngkha tai bo belai kheno tongthokjak puila bo parani town no phaimani tai bini bagui khe jotono kwtal manghai boyar porima jagaro kheto kaham haipano bo bengali school medium ni bagui bini english belai kheno durbol professor college jasfano phurungke bo bini phono audio record khainau tai bo google translate khakhaiui je english hamani kokno je sapano kok kuthuk ungdi bujiuinau tai tiru english kok sanani bo manrukha boyar porai no library o thangoi boi poriui tongyo ekdin salsaka boyar library ni boi tonima jagani boi nai tongpro abose atumsa boi tonimani uklugo belai khe kirima singja sori no nukhabo tai obono nukheno bo chirikhoka tai bini yakni boi hawa klai thangka boyar ni chirikhokma khorang no khnaui masa bwri bini ganao phage tai bono singka tamoni bagui chirikhok kunu da je phuru boyar uklugo nasigi nakhino abose boyar bo je nukmani abo pogui thangka abwri asike naitho tai boyar abwri no nugui imang haima tongjaka abwri boyar no taisa sungjaukha tamoni bagui chirikhok tai boyar kunungya hanui saka oboni porikhe no borok kunui kok salainani chengkha borok kunui daily no library o malainani chengkha tai borok kunui tibo porilakha boyar abwri no belai kheno chajagui kapurjagui tongkha haipano din saljake abwri bengjan thangka tai kisa dinni pore abwri library o phayani bagui aboni bagui boyar college ni bebak digi no naitokha haipano abwri kaisa jaga phano kwrui sana thangka abwri ni bumung hai o college o bumung tisi kwrui phu tai obono samen keno bo direct library o thangka tai library o tongnai no singka je abwri library o angbai baksa porinai tai abwri ni bumung tamo tai borok mano oboni porikheno a library o tongnai bono saka angno no waisapano kebo bwri bai asukjak tisi nugyakhu obono khnaui boyar belai kheno wanajak oboni porikheno boyar abwri ni rihinmani khorang khanaka akhorang library ni akunani no phai tongo borok je abwri ba puila phuru malaima jagao a jagao abwri haino thong khe basajak haino boyar abwri no singka nung sabo abose abwri haino kono phano saya boyar kirijak tetei no abwri ni gana o thangoi bono singka nung sabo hnai oboni porikheno abwri boyar ni yang uklugo nasika amukham bwsakro kaisa burasani si obono nukheno boyar lengoi klai thangka afroni simika boyar library o thanani bondo khaika bo saimani thangka a library o abwri ni hola tongo hinai tei bo aboni bagui bo college bo selaika haipano bo je wngjakmani aborok no bo bogui manliya।